खुलुमबाय लोगोफोर बिंग्लाय नार्जारि इउटुब चेनेलाव नोंथांमोनखौ बरायनाय जाबाय। दायो जों थांफिनगासिनो न'आव। माने बेयावहाय सासे मानसि लामा सेराव दंनायखाय आङो नायथिंबोदोंमोन, नुवाखै दासिमबो। बे जायगाया जाबाय देबोरगाव, बड'लेण्ड मार्टिलासनि खोलाजों देबोरगाव बाजाराव। नायथिंबाबो नुवाखै आङो। बासआबो जा मोजां थाथेनानै होफैबायना। सिनेमाफ्राव एक्ट्रिस बास थाथेलायनानै आन्दायलायनाय बायदि जा मोजां थिबानो थाथेनो हाखादों। बे बास बारैसोमोन, मानसिया गैया, मोजाङानो नुहुरासै। गथ'फ्रा जा इन्टारेस्ट खालामखायो, रंजाबोनायफ्रा आयौ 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 अला जोबथा इन्टारेस्टमोनखा गथ'फ्रा। दा नायलांबाव नोंथांमोना बे सेंग्राफोर एदावलायनायखौ। लामायाव दा थिगसे एदावलायनाय नुबावगोन, नोंथांमोना नायलांबाय थाब्लानो जाबाय। नोंना लोगोआ साफा थारलै नुदों दहाय थांनायना। I've been just fine living life with the noose, and in my mind all I
All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep flying. Everything's you in the next life, to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not all be worth it. All I want is searching, is all I need, is a better day. Damn, it hurts me, I feel all of the journey. It's a better day, is all I want, searching for a purpose. I hope it's worth it. I'm kinda stuck between a rock and a आरो भिडिअखौ बेयावनो लाखिथ'नोसै लोगोफोर नोंथांमोना भिडिअखौ मोजां मोनबायब्ला लाइक होदो आरो चेनेलाव गोदानब्ला अननानै चेनेलखौ साबस्क्राइब खालाम एसेनोसै गोजोननाय थाबाय बयनिसिमबो बाय बाय